Mwachumuliri Getembe Television na Getembe FM 102.7 live ekere masemo ngukwalia ni asumurubuli kurunga ebyombe umurubuli gani kurunga sindigisa yebyombe unabotambe umurubuli ni wochira masemo gutasigeta sinike ya Getembe Television na bigasi radio ya Getembe FM 102.7 eligo kwa obosemi na gukwinduranga inkikirikia asebyombe lero isabali amagoro nabayigo nebirengerelyo byaturaire eyemo aseyemo goika ase ensemo ya Kitutu Masaba ase award agutora ase chiro ya tombe igongo kwandira mwancho bategeli chi award chirega chibe kaine kigima naona umere kyombe kunga o etugo travelers au bago chikotoa amagana mangeto manyanga inkikyagate etuge iga travelers amo abana bagaka bachiramo asubu ya nubu ansubu gwekonya asogo sira chi family nichinga chiabo mwancho mwali karibu sana kwa niaba ye timu ngima ya sindigisa yebyombe ensameli yende akurunga afil inchengoro ku mwana buli roba Geoffrey Onsarigo karibu sana somorobuli eyamase moto sangamo etugo travelers byamole abuna bubakoro ko etugo travelers mwanchi muligireli eyamase moto gusangana barabuga iga somorobuli webyombe nande morobuli kunga sindigisa nganti etugo matanga sindigisa igwa muguseko tanga gecharakemo nkianya goita enda kerubi yalinge bibere bikobwata na byamigenda byayita sindigisa yaletiramo abakoro kunga etugo travelers eligere bakolega asiamo batumanyinga obwansu n'obuyamboro byobo banyolire gocha amo eligere begendereri ntujikonyora yonsi litangane tonyoro munyakirogo gaiga ase ensemo yabene munyakirogo totebinga kyokuru kwa samalieta Marieta ngo kuri Richard Kerusi Richard ya no munyakirogo abaiga inje jamani ekyumbege kuru etugo travelers inkiyekora mukero ketugo twererengo yendo yakara tokero ketugo ntuna antoko ebyasa byoko ni etugo iko inu nabaoni betugo etugo nereliye iga etugo toko ni chiombe twao ni chimboli twao ni chingondi paka chingoko igaba bonsi mole nsane kene nabaoni betugo mole sindigiza nabwabo bono linde uyo minto wata munyakirogo kuru kungake Richard Kerusi daye uru munyakirogo bwekembe kiga andake taimangana ekeru munyakirogo ikembe kiga mwage chagete inkikenge kirenga keino kirenga kieto kialenga to chamo tokore kiombe kyo gusangirira kibese twana na chironi mwena na chironi nekine twana na merry go round igenchirenga nkumira na muri eyamasemo kirenga kimwena na oyo mokwagachi yonde kwagachia bono nkumira tore kiro mutienyi once asoko tebyo mwencho muri no mwencho mategereri asenchire yo bwenye ndiri mukumira na inga kinga ninga kimokoira bono ndito kumira second Wednesday of the month every tukolia Jumatano ya kabiri ya kiro mutienyi na mukumira na kena banyakiombe bono igwa ekero mumiranire nkige cyo gyakorekana activities sokoro nanto ngomo kitore loan ngona na muri chilon igo mubate table banking ento mubate table banking ngo service tore loan yeyo ebe sili nkunyira ni muri mwata bankuira ni muri ebe sili ya sabiru yebona nande agwa nkwera na tore chibese merry go round nande chirimwe sangire linkwera na muri umuntu yebona igo bantabara se tuko travelers mwenzi muri nsa muri chitachiri mwaragire buya weta sekiombe yamona sana munyakiroga sente sana uyo minto nero gutumanyi amangana maya asenchira bene kigima ngakibago kora amangana iga otebiri alionse mabakora mbabu atemeri go round bateba table banking ayonse nabagaka batumire nga obongo bwabo nibirengera linga wigatoyana ne kibesa eliga tokonye asesendigisa igotakanda sindigisa mwanchi muligirali ngantukoleta oyo mo oyule omuliki bwekiombe kiga atomanyi nga mbale ndibachagete ngakinki bago ukiramo nabo igo ngakyumuntago soa asekiombe mulikibe kiombe kango nambolo de gaiga mulikibe ngo biye karibu sana nkyukuru kwa samalieta ngoro kweba ni sinyandiko nyabate aye no mulikibe kiombe injo mulikibe kiombe igona na kiombe kirete karamo ga bwate karamo lyo mulikia kubwate karamo kero ko likankiyo kora ka toro kingo na buranye tonga ndikuli kai muntu no musomu sana igambo kora iga kwa myoke bona bantambale ngabali abante tore aba member 50 aba munsi ya 50 na umwa chagetamo gose andake nigo bachi unity yo maso tu chagetanga abantu 30 nande tukanya komenta gutire bono oyo mintavanis ekera bantu ba umuntu ganti ko sole gisiko gali oligereti ugwetu bwansuka kangona so etugo travelers inkiakora bono ntua tigetenga bono abantu aba 50 baisanire na utu isanire igo nyuma isanire lakini ga oyo muga tunyorire gose saliria sekiombe machiko nare tubegete nabo tukore kora replacement igo muntu oyo maise gusukali bagali boli sangure nkomenta mure mwamenta tu yani tuko replace ngakyo umuntu akora amanyinga lero libagali atigira so munyakyo ka usabeire atabwate tia machiko bwi ngutangaza muri ngutangaza tuli
Yo mwancho muli naye kaba macho. Ucha bakana bali smart bali anti-mens bakane tiko kwa roma ngana maya na irinda kukuyuli bakali atukire join yetuko. Talimo yetuko. Talimo yetuko. Aya, bono tienda kubuli tata. Unokoli kaigae. Michando kyogweta saba ntabakero koli ko nabasaja boka bali gana bali strong bali chinguru. Michando kyogweta. Ake togwetera lidu na tobegete chinsa kendo muntu nyu. Ta korenta. Kuseje jibe cia mure jira ngorenta. Ine michando ngoranga. Ine michando gwetera. Lakini omole muore. Na nendo kino strong. Kura ngwetera. Kwanta abo muri kumubwata ali strong sana. Sidigiza. Abantu abandu chimba bwato mugoko sana lakini bono ngani moro kinga nekene mwagokire getembe ko baga igase muri. Mwagokire kabisa. Ana se muraba gaka nganchire nyoru mugako monene ase muri mwesi bi ato muino bwa bagaka mongoro kinga muri no bwansuga mugaka nchuga mugako monene. Sokoro myo. Biyande. Nakimamura. Biyande. Nakiyogoro kwa Marieta. Peter Moseti. Nura agotabulika. Ni ndingo nonde. Nongo tabul. Nonde. Lakini bado you are young. I'm young. You are young. Yeah. Na ndo ujabwa tege songo kiri yansu kabisa kama wewe nkikoro kwa. And Peter Moseti. Moseti. Yes. Na yo mumuro mukasa bantabonse. Njama kabono. Asabonse. Yes. Wono mumura twengo moino liba bakuru bakale ngakibale gogokegera bagaka bagoke tokoro murubuli bya. Bono ngokora kindomo mko waro kindomo ino. Tochakengo. Ngera lyo bokombe kamongeneke bagegesera. Mangera lyo bokombe kamongeneke bagegesera. Mangeneke bagegesera ngende kwa gutero mogondo mogondo nyake nike balire umaya chingero nyangero ngera lyo bokombe ngende kwa gondo mangeneke bagegesera gutero mogondo ngende kwa gutero mogondo nyakeni umaya chingero munyangero. Asante sana. Alright, mwanjibulili uno mugaka otoiro muino bwa bagaka. Kumbe kurati etugo. Abantu abatugire etugo na koni etugo mpaka babeira abasaba keba manyita mangana. Sokurumbiye mono sana. Nyasago siseni sana somo ino muya. Lakini bono kigamba boli. Mwagokire konyora getembega? Mwagokire konyora. Kurangoro kingo. Gatembe twale kolikia. Nchungo tora kingo. Chaka. Gotogo chakaiga. Getembe twale koligia. Ndero twayonyora. Getembe twale koligia. Ndero twayonyora. Ebichuri. Saligo twale koligia. Ndero twamonyora. Saligo twale koligia. Ndero twamonyora. Etugo twale koligia. Ndero twayonyora. Etugo twale koligia. Ndero twayonyora. Abagaka twale koligia. Ndero twabanyora. Abagaka twale koligia. Ndero twabanyora. Haya, asante. Abagaka abanabaya umuntu bulireli tiyango tebinga abagaka betuko nigo bale maiso kabisa nigo bale bya mwaro liroba sindigiza igetembe umuntu bulireli tule asi abagaka bali no mogoko monene bagoto umugano igore byombe na kibako byombe byabo byabaire kinde nandu gwetenga batebire ngagetembe bali kuligera no ire na bugayiga yango tomanye omogoko bobwatano yoki asinjira bene kima karibu ga mbiyole tata na kiokoro kwa Samarieta Joseph Ogesi ngatuli limo nchobole gali Ogesi na anu munya kiombole munya kiombende nkiyake gora gwaso inetie kiombekega igona so ite kiombeke asenge nchoko bamo nekera abantu bako bamo obokongu mbori kubabwa nkioko kora se kiombeke njende organizing secretary nayo kubeka abantu abonsi amo bono tata ekero kubeka abasacha abonsi baraba nenne bande baragirite mpaka ndochiga gosiale bya ngakioko kora kubeka amo yanko babeka amo esenge number 1 nabantu abakristo tole abakristo naende ntwanchaine naende gotokorera ebintu amo ase engeri eritokonyora yokobeka amo twayetumika bia yagera twatwara okobamo asobwanjani lero igumulire nare gali ole segete ya Kenya usisiki ya Kenya ukwebulinga nkiyekora bono mugaka ndasoire kiombe abakamba ligali era kumikuru mwayu karansa tama tubu yebye kiombe mosemi ngo karubo sambi kuja somwa kuli okobamo ase barya sajinde baresiko bata joinia ase ekiombe gotokonyora nga number 1 umoja ni nguvu okobamo ne chinguru nekera tokoba chinguru obo takati boko gosongerera ngotemore koboka aravu oikirania amaganiarie ekiombe yatoka ngakerikeganeirie gwakenyorire ase ngencho yokwerwanirira kwetura so kwera nuruko
twanyorera abantu bakiramo ase enkire eyemo neyende ogotwara okugania komo gokwerera baira abana esukuru banyore kibakoria naende nonye nekere baganerie gwesibia besibia barorekana naende abantu aba ngotwara bado na no mugusubo gote igo no na no begetaga igotire smart gatata igo ne kemeke agalire ni numwe agalire onya tali ntali ko baiga hata smart yole omongina naro bono ninka makiakoroko Naomi yeah. Tebi Naomi ayino montomia Naomi ayino montomia na ari to gotumia Naomi weso kwatangu mwanchio na sweetio ara ayino montomia sweetio na ayino montomia omugakuru jota li sweetio ya sinjo bataba songo ya behind a successful woman there is a woman so there is a woman behind that's all smart yes. Lakini aguman amaneke ombe yes sirigisa mbia mono sana mugaka nchugo gatata tutebi hanga kyokoro kusukango chaga akikura samarieta Rieta nango Ismail obaigwaga obaigwa mbiyole biya mono nae no mwanya kiombole igondo mwanya kiombe ne member ikyo bigiago konyire ekiombe giyankonyire kiagari na ngainire kuratiga iko kwali ngomoliri ari ngomoliri yakare chingo bina mantaba iko kwa ngainire kieke totebi ngo kikwa ngainire turangairie neke oya tale kiombe kia ndusi siko ekaneta ngokore biasa byetu kuturabera asi kango no nkara ali kango nyweke nyenga iko kango kyoche kwa berole kango na agotire na erire kango tiyo ina bantaba ya mbia mono ikiombe ketata rero na ndu isibeti omesete omuntu nga kyoli smart gaba ni nyangi uko omesete uri biasa to goje kiomba etote baninga gwesibia gwengura kwabeke yange ngia abagaka mbara ali batamete batanje tigwesibi kora barutere ngane yemo besibi asaba kabata mudali gwesibia injue seke obekera bakara nali muresibi nali ora nyore ndagero rio nyesa ni gwesibiria tiganda goboli igona bago sibiri nako abansibirie ke mwamoro siri kota ina bantaba ya sindikiza mbia mono sana bono ujumbe yaga seba sacha bali andake batara so aseke ombe barabia bai abali batara so aseke ombe igonko bali gari gocha aseke ombe moije more ogana secretary mukwanenere ababangira kibo kwa mosoke beto yanderamo mbia mono sana sokoro mbia mono sana samangana maya ase obwansu obonene kegima ekatunya gusanga igoro yekiombe kiga nyuru mwanchu muri mono tonyora asembeo murubuli kurunga sirigisa yebyombe yemase molero turase ensamo ya magombo kitutu masaba constituency naboigo live Getembe television njegoro mwana bweliro banya kubanye tiliro baneli lyagusi Getembe etukusanga manange kyogorwa nje Samuel muwasi umwana wa Mbeke kai Samuel muwasi umwana wa Mbeke umwana wa Mbeke nsaligo liroba na lieliga bana kora kwani liroba tatu Samuel ane kwangwani lyo nsaligo wangwani nsaligo mbona nije mbona muidera maiga mbona sana bono koratiga ntebingo aya Samuel inkigeko goro mugaka gwacheta sekyombe igana achete keumbe ekeruro yomo igengo taitenda ni kyarekemo ekerure bone byara bibiri kuitenda ama ene pito goitenda nyo kunyitire kyarekemo tugachamu tukababune byara bibiri goitenda tukanyora kibese tukwira bane skuru tukanyora kibese tugwisiberia esabuni endagera twaria twamanye konyora bana tukutwara afyengiya kukurwara gukurusha besa igaseke omaye tomugaka namongina agusaba kendo egwa rero konyoruta sokombe ndi mongina ali gusaba besa konyate muguko rero kuri kembege ntungo barakiri muko unore igati yango nanye igure igo bono mongina unora ali umugaka abwate bintu muka sinjara seke na mwezi mulinse akene ke bote muko biyo teba no mabire biyo sindikiza mancho muligere to konyora kende muguko abasaba bali mongina akorugesie lyo tanga nke yesabuni kwa myoka wachikolere cho asinyuta asokeombe no bulimo bono tigango to mugaka menya asekeombe ojumbe yago ne liyo cheso mulige no mategerere ochumbe yane yanari gotebi bali bandi bataliye keombe igabange ndeliye yemo gusetiara kiriye kemo yego itenda tigabachamo banyore sabuni besi bali banyore ndagira bali batware chinguru byabora sana mbeka sate sana umusikedare gaiganero na sekeombe nande no mura yantebi nkioko korasa muliyete nkioko Charles Kinarabosire mulisia cyane si mulisi mbele mbiyande sana loma yete kurade abaka balisi no lekeombe ikongura abasomerere fast gano mumerane ronje nabasomere fast yona kwa basomera kuruma Jeremiah 17 verse 6 baka ngi yali ukwana yali ukwana
buno bwente kabo muntu muyomo manya sawo semeli nyasaye kurati anda buli mwabira baya asoko somero lingana igwa no nabangina mutuligireti sigitu mugakogo asoye kiombe egera abo mugakomuya karanze kiombe takonya koningo inyumba gago no chena mongina bono linde nkiokora sekebeke sekiombe ndo munyakiro gomoke fais bono fais mbiole ngikia gatuka chikembekega ekiombeke otwanyarite nga nonyine biasara bitokokora ndiri konyara bese turanyare tokorere biasara guchikogora kang'ombe gatageteri bustini tobwati wano tokabeka chibesa amo tokaira sako nena botoko ya tokina tokonyete ikiara ngo tohabari lo bono kura tutaikiraga gwa se sako ebe siga mokoena naga se kiombe aya gokonyire ankonyire ikiara mna bone karotoko na merry go round na wakonyora jiri 10 kwenda kwagura kende gose kwagura kamori kwabeka usaka mburi kana komenta yebona ayo muntu bene uruchi sai ndagoteika rwa se kiombe genuruo ndaito muntu ndakurigeria ka milioni ngotenga na koira akanganya kuri kiombe kitu gutaba tingoli mambika gakoera igo tukurwa ugutariro ororo tebenga buato no na ya sore gali gende yo korage kwa kindi bwatirira bantu barugo chikwanya rubu yazigete nandake mwago kwaka kwasira umugakuyukane numwa manya amate imo milioni wangire ngazingi njigombe kigira litu no aguragire kuru igombe ya bono chiombe kimokoni ano moni bichombe andakere kwa ulira kang'ombe kwa gaikiri nyumba agachire utaji gukoni gakure nkiokokora bona karo gakure abantu abaminta sekuru ngocho bandigeri gento kabanda tanjira igongo kurusibale stress ekiombe geneki ya tata ayo munchuliso asekiombe asante sana mugaka karo kwa rwalire ngocha turi twakora na matunda unyagitari gose kubuguri muri kende twabuguri kende kai unyagitari karanta mubwa tu bomo mukarwalire naye kwa rwalire no mwana utarasoka usotaranyuma na gotogocha karo ndubwata kyama kweli kibasenjira karo muntu itasirire toko moye basha twamate twabeka chiko tibuyaga mwagendo twaba smart buna balimu twamutinde kabuya twamoye basha abantu basomete sana nandi bibangi tubya nandi muri simari data muri simari mwakure agire chingobi mwongoleka na bya sana mwaka bya sana inchuga ondo chuga te nyimbo nande korereka lebono umwana ubona ikurate nango igakurate unaliri cyari umwana ubona ari unyumamiro usa unyumamiro saliho yani korerule ekorerana guru Johnson mumanyaji ndale koma nubwata banyaruka abange ndale koma nyakaro ndale ta bantu kangona titubugo bono urujana uja kunyuma kuri ngo kwalenga muyore bya bono mwegwete mangaraji asante sana ngikuru kwate Johnson mumanyaji tikanda akoboli Johnson yoli smart sana akasutie enengia inabeko genda bokolera bono tiangoboli ikebegi akokonyire yankonyire mono ngia akonyire najite nkaye gwesa kagure ng'ombe ngonya kunyuma mabere kuratika ige ng'ombe nereka noire amabere igikuba bone aichire kerebuya urebuya no haikoro atara ngwe ingotara byama injiko jabana byamana bono igwa tebi ngo bali barali batabwa diaga ng'ombe ingakura sigombe naboko nyeraga ng'ombe ekiombe neki yabantu baminto nabana banyibasara baminto turakira umuntu gabwate ng'ombe kuwasoirega nabotoko kwa chibesa okenda ogore ng'ombe umuntu unya kunywa mabere oigubuyonia mabere onyana bachibestia yakure chumbi nyombo mugati chabatiengiya umuntu oigubuyonya gotenga nyombo alright asante sana byamana sana asante sana mukwani mono umuntu na akor sikwambuka era mukwani byona no sibetinde buye ko byamana sana omugako mwakire jingobe yani tigango tebiga gokonyora umugaka bwanje tumungino ayo mugako ino muya no eni no bagaka muri amwenzi anja bangina bayino igombobe inchungo tata sukango akiyokoreka akiyoleka ngiye ngobegete nombegete ge uniform yebwe ye ne tuko turaberaje ngagiyokorwa njengor ko deputy alita umwana okerubo kuradiga igokerubo nera iso yindi no mwana bomongena no mwana bomongena biya mono sana kwambekire biya banda bono David ngiga katoka join ikiombe mwaka ikiombe na join tie na jete ko join egere na linda beke kabese ka ngonyora gasini ni amo banga chijire na korere gendo konyoro ta join ikiombe na bono ngayole biya bono ni go inde buya liringa kikwalingi yo na linge bobe na lingo kore kondo yoko sombe bituki konyora kweli konyona erire mogongo no linge mogongo to lero mbu yole urujire ero no kore yatu kwa komuntu lero mbu ya indoro koranga iga
etugo sindikiza mugakambia mona ino muntu omukongo asante sana nchiko cha sokoro ekero tukunya gusanga somo rubuliga bwe byombe nogoge tai Nigwete buya sana. kwa igule bya manyanga ensengi magi kurigireti ngabono uri TV me Tigaendole. ekorole nga Kabisa. kyukurukwa Ngoruku Jasper Momanyi Nyagaka. Omo secretary guko gaya nebinaga. omo secretary Yes. bono tienda kubolingo andake asinchire abene kegima eke tugukwa no kugayana abantu abayiga kero bayitanire osebi emicando yakire igo nayo urumu na chibina Toko nacha. Twekaransa muna bagaka. Twagamba muna bagaka. Twareta obomona hende twinarana. mwaleto bomo Yes. lero iga buno liga sukuru ri smart iga ino muntu omukungure sekyombeke iga Yeah. ekene pikyombeke akura ire butuko obukimambi unga kyombeke ri tuko nkiyo nkyurakole Pakandikie njera gekoirana. olienjera ikubono ketukukwana igoke tukukwana igoro yetuko travelers nigento kiro mutu kukiringaki Chionsi pichingaki chionsi. ebintu bitatu bwanje ta sense nkireke nambe ekeombe etugo namba ibere Namba ibere Nyasaye. nyasaye namba isatu Namba isatu obomoya. obomoya Yes. ngaikwati ko mukungo No mukungu ni mwanjete. asante yabona sana mwaka njema tagarali asante sana mwachumo ligere Mukungu gwamboria agor ku Pauline Mora. Na Rose bibono mambia. Mu yaka sana sana. bona chaka byabona ebintu bitatu bwanje tengere Ni nyanjete Nyasaye. namba ibere Omukungu. iko kwa ole namba ibere nikale kweba Okay. asante sana byabona ekatonya kusangamo omwencho mulili masemo ningane tinga andake asenchire abene nimanyete no ligere tigago abanyakyomba abayiga bebekiramo nandi babwate emirimo mingi bagokora ibyo mbibi ekyombe kyabakongere sana kyabamyokire enseme ya mukinde na buranyoro ule nkagu tubwati ekyombe njere tugucha sole kwende kingatua amanyire ekyombe kino nkiyokora lakini bono igwa nyora eke mukuru asabayiga mugusiago tabanga ki unasemi kwanango unasemi nakiye kora lero etugo travelers bago semi bagotenga sindigisa nagogo sindigisu nayo bebuya nundo abebuya tobebuya twenzi nakiyokoro kwaye Ediete ya nechasonya kun sasati. esasati biole Mbia mono. sindigisa yago konyire Yankonyire sana. ebesa kwetu ntanga niki wakorere Na gurite ng'ombe. Ya sararire. Bono gaiga ngutangaze kero umuntu atagite ng'ombe. Ocha bono ocha kugura. Wetere kegere kyombeki yankonyete bono kanywa buriti chingia. igunubwa chombe Nimbwate chombe. ngoruga ko ngaka matata Na bongo kwa. igakamo Akamo. aka ngombe na nyoli ro mwanchu muligere asante sana ujumbe yage deke muneli Ujumbe yane ganta geto semia bantu nga. Onye gutagete konyora chipeso so meno no mwana. None kero mwana mubigete none university. Ekerora mona bantu be tukutura bimna bone kyombeke. Na bokonyora musani. Ekere fisi yakuburire. Na bokumusaba. Wetere senge charo musani yo. Okwa chibese kwa ire skuru naende kwacha kumuriri kwamwa naende kere kwa nyori gose no bokongo se ne chibese cha koereire na bogoche kiagara nturo se chigurubu gatore chigurubu mbali na gotogote biye gurubu yane munyete binga nanyo to bokongo nkonye chibese na incha koiraneri ige kyombe kya to konyera matuka mange naende kiage de twacho inie byombe binde abantu abande barorire ba rosi byombe kwetere se kyombe yeto muna to kende tege tuko traffic bia muno sana nicho mugora gete maiga gali ubigete birore bya nchiko aba maiga tuka nchuga na ndo ko rumu sa nga kyukuru tata Injongor ku David Ogoti ondiba mbiyole Ambiyande. no ura se travelers No anda se tuka travelers. nkiki agara tuka ba travelers ondiba rata na ndo smart sana Ona arocho mungu so yome kere ba chite ko ni mamanka bakaumwa katata ebe se token ya musapote bakamoe basha ukaiguli obwansu rango buyambororo no muga katata ganse miubu buna barodira singa kintambe nayo ga join twaro mungu so na inje nga join ekyombe ne kengencho ingane ye moyo gocha so muligere abana bake be miaka iremeke bwaterere kiumbeke kia etugo travelers nabo geko bakonya ke basupport ya soko keya mechano bwata se chinga bia sana mwabere omogoko asante bono igwa ekatuliye tikokora kurugiga ase omurobeliga monene nduchinga nandi naye tatu kabigete birole bigugane byane nkyogorukwa engurgo Philip kiyakongiye mbuyole biyande mu nando muntu mapole tubwate mangano mwaka ndi waso etekyombe naye yakonyire yankonyira lakini Philip naye nuka netiote ekyombe kasiki moyo ne togotiga tingotiga pi togotiga batabira nuka ndiotiga onyo yo kondo seria mangana gara nyora kabaga igayo komoroseria kabaga eli mangana gatiotiga mukani atige tigera ale kyombe kengare twakirwe na garo kyo na tingotiga teba ngo ujumbe masa bakaka bali kibigoli bya walisiko kali abagaka banale ko batebiga so ase kyombeke ekibwato buyoba nene ose kyombeke ndi yonsi kyora lakini ke kyombe ngo samikira sa tambe
ya kumanyia muno okora emiroberi. Asante sana bya muno ngati konyora umunya umu treasurer uchire gasinda nsemo ngakitana ndi oyinere finance minister ebage na kikorogwa bita masore alita eba monyera nga muntu umonene ngumuragire nayo nsaliko ubigite jacket mone finance ne muno aje naje kubakachira chipesa inche kubakachira nkiyagara bakakwali bagiri kwa chipesa muna baroche bakangali bagiri ninu mwanchete mbiya okora bintu bono ti okora bakaka bagwagere go waisani tatu muganga mbiole waisanire bono ti yankoboli ikyumbe kuno kwa gachiri gocha gocha imbeba cyanya kuri bese cyaba nyomba mwawo anchiralia mbeba njirali ya no hemu kungutanya ko yita igonyo oroto bacha ni yabanye ya tarali uranya yachire rende egende bolo yachire rende kiragenda kyurako tingo yakana ogwakana ngona no mole mule umuntu mwacho no mole musana bono uchube yagasaba nyakiombe bali batabago cyaka bono baende byombe byonse bigusine nsenga neliye bakwanere yonda batebinge kyombe uguchamo negentekia ekera mwachiramo no mokonyora obokonyi yeko rumo mwone kero turamo iga akabese gaito twaleza za munde gakunde gake kagatokonya tukamenti biasara bitu bikarolekana baka muno tukuna gusukia iga mili go round nero ekero munda asire ngujiro twatebyo mwonya kyombo itopore ekero murwira abiro ngwira to liritunga ngaya ko rwarte litunde ryo onywera macha igolindu buyamburaro imboro mbiyamoro sana abanyakyombe ngati mo bamo gagu ngandi ko batebi wonchu bulili naga kire sana abanyakyombe numwe agokire ko banagetembe ngakimo wote bakorange getembe nande karibu ngandi monte biri muri ukumuro biri ukuru kunga kisindigiza wonchu bulili onye tubanyeti obuya bwa sindigiza na bwobo lakini ndi nabira abaye no murayi bwa serikali umurayi inchere ndi onsu bwatomo yebobo konya kuyura bagakaba bakira bakonya kiga cyabo no ntubasire eye mase munyakiro nchuga iga nugwete nga okonya abanyakyomba abayiga asenchira ya mugose yende munyakiro nchuga semo gayiga andake tiko munyakiro bona abanyakyomba abayiga bamino umuntu wendiko bakonya kiyako bayigira sena mayisi inamba ya 0712 57 69 57 na koroli baga edeke mo gukwana barayibo kindi gyonsuraga ni sekyombeke ntugakie ondu bwa surata ko tokonya muchando tubwate chibese tubwate chiri chinke tugusangirira kyombe kyabera magurigoro twara konyora mu factory atokonya chibese abanyakyomba aba kwecheki libyasa bya bugenda bimburuvu kidogo nabayiga abanyakyombe nabayigo muigweti umwanju muligerere nande gento kende bono ntutu abo saba the surrounding aba I community aba ya batoto chorete tuatemire ko bana borobo bari gwanja batoinyore na ntue batosire igabara iba itobonse barali bainyore nga engo ekyombeke ko nga etugo travelers ngero nabayigo kolinge bayigure igurore namba yesibi 0712 57 6957 sante sana wachumuliri eyama asemo ketukusanga umurobali nduchinga kero chikire ga igu mwanchumuliri asinjira bene kigma na bena nyalekene nga ayo mwene kuiguru murobali ga eyama asemo wika inga kiyende ngantukura ko bolinga naye unakwara baiga balinga sesindigisa asinjira bene kigma naye tu baisa ko mocha ko ime asindigisa wikenga kiyenda sesindigisa mwagokire tebenga sindigisa wachumuliri wikira ga utokoro murobali sindigisa yebyombe eyama asemo kurwachi somo chia kitutu masala ase ewodi ga igatwalinge magombo eyemo aseyemo manga no twalinge ga igatumbe asensemeiga twagokire sana kusanga nabayiga kulinde ayo monyene nabo kwenda gutubwati emasema sigatembe television nyira kubwati miroli ite emasemo genda se Facebook YouTube tubwati emasemo kwani aba wote so murobliga ensemeli kamera kurunga avil wanu mutindi sana chikorukwa omwana uliroba Geoffrey Nsariko mwali ni bweke omurobali aya masemo kugwa nchando keliroba na chire bye bye sindigisa togenda bano